Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ƀing ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah ruă ruê kơ tơlơi hơdip kơ rĭm čô pul djuai mơnuih. Ră anai Dega ta hmâo kơ tơlơi lu tơlơi rŭng răng. Yua anŭn tơlơi rŭng răng anai met wa ah, mơ̆ng pă kơbiă, kơbiă mơ̆ng ta ƀu hmâo kơ tơlơi pơmĭn kơjăp ôh kơ tơlơi hơdip kơ ta pô. Yua anŭn kơmơi kiăng tơlơi čun ră anai lĕ kơmơi ƀu djơ̆ pơtô ƀôdah pơhiăp brơi pô hlơi ôh. Mơi pơhiăp kơ tŭm klum. Pô tơpul ană ƀôn sang Dega ta dŏ rŭng răng ră anai kơ tơlơi rơngot hning. Yua kơbiă mơ̆ng kơ ta dŏ ƀlơ̆ng bơngăt lĕ dŏ rŭng đing. Mrô sa kơmơi mơtă ayŏng adơi ah. Bruă ta đing anai yơh, ta rŭng. Bruă ta rŭng anai yơh, ta nao hăng tơlơi rai luč kơ ta pô. Yua anŭn tơdah ta sa čô mơnuih ayŏng adơi met wa ah. Ta ƀu hmâo đing, ƀu hmâo rŭng. Ta ƀu hmâo tơlơi đing, ta ƀu hmâo tơlơi rŭng. Yua hơget lĕ? Yua dah ih ƀu hmâo tơlơi đing, ih thâo krăn bruă ih ngă. Ƀu hmâo đuč đač ôh. Đei lĕ hmâo ai mang ôh anŭn. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng tơlơi čun tơlơi ruă ruê mơtă kơ met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ Dega ta lĕ kiăng sa ai. Brơi thâo krăn ta pô, jing hmâo phŭn lŏn ala ta pô yơh. Tơdah ta đing lĕ bruă ta ƀuh, bruă anai hmâo sĭt hă. Ƀôdah bruă anai hơbĭn ñu jing. Ƀôdah ta jing bruă anai hlơi pơkra brơi kơ ta. Tơlơi anŭn arăng pia đing. Anŭn kơ tơlơi anai abih bang. Mrô sa kơmơi kiăng pơtă ta ih anăm đing, lĕ anăm rŭng ôh. Anŭn lŏn čar ta pô, plei pla ta pô, Yuan hơnai lĕ ñu tui, tui duah ĕp mơneč. Ñu ƀu dưi ngă ôh mơnuih čar rơngiao, ñu ngă mơnuih dăng ƀôn ƀôn sang plei pla ta anai. Ñu plư ih đaŏ, ñu plư kơ tơlơi đaŏ mơ̆, kiăng mŭt tơlơi đaŏ kơ ñu mơ̆. Anŭn yơh. Ih puih ƀơ̆ng ñu plư ih amăng puih ƀơ̆ng mơ̆. Ih ngă hma ñu plư ih amăng tơlơi ngă hma mơ̆. Yua anŭn ñu huĭ hơget. Ñu huĭ ih hmư̆ asăp tơlơi pơđung mơ̆ng čar tač rơngiao. Hăng tơlơi tŭm klum, hăng tơlơi ƀu ñu ngă sat. Pơrai kơ met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta anŭn. Yua anŭn ñu huĭ. Anŭn ñu kiăng mơdăp abih bang samơ̆ dưi mơdăp ôh met wa. Anŭn tơlơi hơdip Yuan anai ƀuh laih. Tơlơi soh sat tơ ñu mơsĕ hăng tơlơi kru rơman tăm yơh prong phung tu. Mơsĕ yơh, pô lŏn tăm yơh. Samơ̆ ñu kiăng mă hla rơmê gom kơ kru rơman ñu thâo mơ̆. Yang hrơi pô lŏn yơh mơ̆, yang hrơi ñu mă hla kơpang, hla kơnong ñu pơgang. Ñu thâo gom ôh. Yua anŭn tơlơi anai kơnơ̆ng tơlơi kơjăp kơ ta pô met wa, ayŏng adơi ƀôn sang ñit ñu mơi kiăng laĭ kơ ană ƀôn sang Dega ta dŏ anih lŏn čar tơpơngư ta dih. Ƀing ih brơi thâo krăn ih pô hlơi ih jing. Ih ƀu hmâo rŭng tah. Khă dah arăng lĕ pơ dih, lĕ pơ anai tŭ, ih thâo kơ ih pô yơh. Anŭn tơdah ih lĕ ƀuh kâo hmư̆ pô dih lah hmư̆ pô anai. Tơlơi ih pơhiăp đuč, tơdah tơlơi ruă ih ñu ƀu thâo ruă brơi ih ôh. Tơdah ih rơpa ñu kăn thâo rơpa brơi ih lơi. Yua anŭn yơh, abih bang bruă met wa. Brơi ih thâo ih pô. Ngă ih pô, pơdah ih pô. Anăm lăng ƀăt kơ pô hlơi ôh. Khă dah iâu, ayŏng iâu, tơ mơ̆. Samơ̆ ñu hiăp ƀu djơ̆, ñu ƀu thâo ñu bruă ñu đing. Ta ih anăm đing tăm tơ ñu ôh, bruă ñu lĕ bruă ñu. Yua anŭn tơlơi tŭm klum kơmơi kiăng yơh lĕ ruă ruê ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi ih sa ai pran sa jua khŏm pơdah bruă hơget ih čang. Lŏn ala, kyâo pơtâo čư̆ čan ană biă ta ih wai lăng bĕ. Kiă kriê wai ană dăm kiă kriê ană bria ih. Laih dơ̆ng wai lŏn ala anăm brơi Yuan ngă rơgao hnơ̆ng ôh. Tơdah ƀing ih ƀu dưi kiă kriê ôh, ƀu dưi wai lăng ôh, brơi ih thâo mă bruă hăng tơ ñu pơdah. Puăi ñik ñu hmâo hrăm ar, laih dơ̆ng hmâo rup. Brơi arăng pơdah brơi, ƀing ih ƀu dưi pơdah ôh. Yua dah ƀing ih dŏ ƀơi plă tơngan arăng. Mơsĕ tơ anŭn, tơlơi tŭm klum anai met wa. Hiư̆m pă bruă ta čang jing. Anŭn tơlơi dưi tơlơi jing lĕ, ayŏng adơi plei pla ta tơña nanao. Wơ̆t kơ ană tring ƀôn sang ta dŏ kơ tơlơi kơnăp tap ƀu hmâo pha ria lơi mơ̆, tui duah sem. Tơlơi jing ƀu hmâo mơ̆ng Mi mơ̆ng Prăng brơi ôh. Tơlơi jing, tơlơi dưi yua mơ̆ng kơ ta pô. Ta ngă kah ñu jing, ta nao kah ñu truh, ta hiăp kah ñu hmư̆. Anŭn yơh tơlơi jing ta anŭn. Yua dah hrơi tăm brơi blan tăm dih ta ƀuh lum ta. Met anai, ayŏng anai, adơi dih. Tơlơi kơ ruă ruê anai. Ta ƀu dưi ngă ôh ta. Ta anai tơnap, ta anai ƀun, ta anai pơtô. Anŭn ñu lĕ. Samơ̆ tơlơi anai lĕ, ñu lĕ arăng kơ ngă pơkơ ta, pap ñe met wa. Arăng kiăng ngă pơkơ ta, tơdah ih ƀu ur, ih ƀu pơdah ôh, thâo mă arăng mă pơkơ ta, arăng thâo mă pơkơ ta ôh. Yua mơsĕ tơ anŭn, tơlơi Jrai New Free anai, brơi ih sem lăng grăp hrơi mông, mơi hmâo pơdơi hrơi mông ôh, mơdah. Kơ tơlơi rŭng ană ƀôn sang ta Yuan ră anai lĕ ñu ƀu thâo nao ngă tơ̆ng tah. Kơnơ̆ng hiư̆m plư yơh. Dŏ pơ Mi ñu plư pơ Mi mơ̆n. Djăp anih, djăp čar ñu dŏ hiư̆m plư arăng đôč. Ñu hmâo tơlơi dưi. Ñu plư anŭn kah. Hiư̆m pă, hmâo tơlơi dưi. Ñu lĕ akŏ kơ ñu. Ih ƀuh yơh Yuan ta nao pă nao anai. Ƀu ƀuh Jrai ta biăt mơnăk ƀuh yơh. Khă dah ih mŭt kơ ñu tơ mơ̆. Ñu plư ih, ñu brơi ih dŏ pơtlon mơ̆. Ñu hiăp hlâo, ñu tơbiă hlâo, ih dŏ pơtlon mơ̆. Lu met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta rơgơi kơ. Samơ̆ hơget lĕ. Mơ̆ lĕ mŭt hăng Yuan, Yuan brơi dŏ pơtlon. Ƀu dưi nao dŏ pơkơnơ̆l dih ôh. Tơ anŭn mơi kiăng pơdah tơlơi yet lĕ brơi met wa. Brơi ta pơñen bĕ. Ta ngă ta pô, pơdah ta pô. Anăm kơnang kơ arăng ôh. Dŏ kơnang kơ arăng, anŭn dŏ ih kơnang kơ arăng jăng jai đôč. Mông ih ñrăng pral. Mông ih kơtang. Mông ih mdrŏng. Mông ih dưi, arăng kơnang ih. Pơ mông ih hiư̆m pă, ƀun ƀin, tơnap tap, ƀu thâo anai adih, ƀu thâo arăng ƀu kơnang ih, arăng mông anŭn arăng kơjaih lĕ ta pơtlon yơh, ayŏng adơi. Anŭn lu wơ̆t kơ mơi ƀuah ayŏng adơi ƀôn sang, mơi ƀuah met wa khŏm tuan ta lĕ. Ƀu ƀiă ƀiă kiaŏ tơ arăng lah, ƀu ƀiă ƀiă kiaŏ tơ arăng. Pơ ta kơ̆t ta ƀu nao ôh ta hlâo. Ta pơmĭn mơ̆ hă, ha thŭn ta tơbang kơ arăng, pơ 2 thŭn, 2 thŭn ta tơbang, pơ 3 thŭn. Tơbang kơ arăng mơ̆. Anŭn tơlơi hơdip ană mơnuih ta ƀơi lŏn anai ƀu mơ̆. Tơbiă tian amĭ kơ kâo hmâo mô tô ƀiă. Ayŏng adơi, mô tô gah rơngiao anai, brơi thâo klă. Mơ̆ng anet kơ tơmem amĭ tơ ƀu kơ prong, kơ thâo ƀơ̆ng asơi, ƀrư̆ kơ prong, kơ thâo hyu kơ ƀu ƀơ̆ng hơčâo kơ. Kơ anŭn kah, pơ ta lĕ bruă đĭ čar ta ƀu thâo ôh kơ tơlơi anŭn. Ƀuh thŭn kiaŏ tơ arăng, ƀuh thŭn kiaŏ tơ arăng, ƀu nao ôh pơ anăp. Mơ̆ ta kiaŏ tơ arăng dah hmâo tơlơi dưi hiư̆m rơlĕ, dưi yua kơ mơi anŭn rơlĕ anŭn yơh. Laih dơ̆ng ta dŏ ngă hlŭn arăng nanao yơh. Yua hơget lĕ, ta kơ bang anŭn kơ arăng yơh. Ngă hlŭn anai, nanao, kơ tơlơi anai. Yua mơsĕ anŭn yơh, kơ tơlơi Jrai New Free anai, thâo kơ met wa, ayŏng adơi ƀôn sang ta brơi ta pơñen glaĭ tŭm kơ tơlơi mơi pơhiăp anai. Hăng tơlơi geh găl. Ta anăm hmư̆ pô dih hmư̆ pô anai ôh. Khă dah ñu lĕ kâo mdrŏng kâo brơi prăk ih, ƀôdah brơi kơ ƀu ƀăng ôh tơlơi kơnang kơ ta pô ayŏng adơi ah. Mông ñu hmâo ñu brơi kơ ih, pơ mông ñu kơnap ñu brơi mơ̆ ih. Hmâo brơi ôh. Anŭn mrô sa ta kơnang kơ ta pô ih hlâo. Kơnang kơ ta pô, pơdah ta pô, ngă ta pô, nao ta pô bĕ. Anŭn kah. Pô phat kơđi thâo ană ƀôn sang ƀuh. Ta thâo khăp lŏn čar. Anai hrơi tăm brơi blan tăm dih hmư̆ rơlĕ nhân quyền, glung kơ nhân quyền, hmư̆ rơlĕ tôn giáo, glung anai tôn giáo yơh. Lŏn yơh. Glung kơ nhân quyền tôn giáo găt, nao pôl hăng mŭt arăng, mŭt arăng ta ƀu lĕ ôh, mŭt arăng ta pơdah wai kơ ta kăn pơdah lŏ brơi arăng mơ̆ pơdah brơi kơ ta. Ih ƀuh. Yua kơ ta ƀu dưi pơdah ta pô lĕ. Ơ ayŏng adơi. Mơsĕ tơ anŭn yơh, kơ tơlơi mơi mđung, tơlơi yet lĕ anai, kâo khăp pap pih pang tơ ih, brơi sa ai, brơi sa pran sa jua, thâo krăn, thâo khăp kơ lŏn čar ta pô. Mrô sa mơi čang tơ ih thâo khăp tơ ih pô hlâo. Ih tŭ ñrăng pral anai lĕ, ih tui mă bruă arăng, arăng mă čum kơ ih, brơi prăk kơ ih. Kâo hmư̆ lu ayŏng adơi ƀôn sang ta, tŭ anih čar tač rơngiao. Mông ñrăng pral lĕ hmâo prăk, mơit sang anŏ ngă sang Việt Nam, ngă lum ta. Pơ tơ ruă tơkă djai yơh. Djai anŭn lĕ nao dơr, lŏn dơr kăn hmâo. Yua hơget lĕ. Lŏn dơr ñu ƀu hmâo prăk ôh, tơm ñu ƀăng ñu hiư̆m pă. Ih ƀuh, mă bruă kơnơ̆ng ngă, ñrăng pral mă bruă brơi kơ arăng đôč. Ñu pô ñu sơ jing brơi kơ pô. Ta pơmĭn tơdah ta mă bruă ta hmâo prăk anŭn ta nao tơm ñu ƀăng ta pô. Tơm ñu ƀăng lĕ ta djru kơ bruă ană ƀôn sang ta anai ñu hmâo luč ôh. Kâo mĭn, kâo ƀuh. Anŭn yơh. Anai lĕ ñrăng mông ñrăng pral mă bruă anŭn tuh kơ Việt Nam, anai čem pơ cộng sản dơ̆ng jing. Pơ kơ ñu pô tơ ñu djai hiư̆m pă. Lŏn dơr kăn hmâo. Tăp năng biar čuh ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi rơngot, yua hơget lĕ. Ñu ƀu thâo krăn kơ ñu pô hlơi ñu jing. Čang jing ñrăng pral ñu ngă mă kơ ñu pô đôč. Ñu ƀu thâo krăn ană biă, ƀu thâo krăn tương lai, ƀu thâo krăn ană čô čĕ ñu mơni pơnăp hiư̆m či jing. Yua tơ anŭn met wa ah. Laih dơ̆ng hăng tơlơi mơdah ruă ruê lĕ grăp hrơi mông. Mơi thâo mơi hiăp anai arăng hil tơ mơi. Samơ̆ mơi bơngăt ôh yua dah hlâo ƀing ih kiăng hil kơ mơi met wa ayŏng ƀôn sang ih pơñen glaĭ ngă kah. Pơdah hai kah. Anŏ bruă, anŏ tơm ană ƀôn sang čang. Ta đuaĭ mơ̆ng lŏn čar tơpơngư tơdih yua tơ̆ juă mă lŏn ala čăm piêng lum ta đuaĭ. Ƀu djơ̆ ta đuaĭ kiăng mă ĕp prăk. Ƀu djơ̆ ta đuaĭ kiăng mdrŏng ôh. Ta đuaĭ lĕ kiăng pơdah kơ bruă arăng pĭ pet mă lŏn čar ta pô, ta kiăng kiă kriê ta pô ta đuaĭ. Yua kơ bưp lu met wa ayŏng adơi ƀôn sang, kơ kâo pô git kiao kơ lu mơ̆ đuaĭ čar rơngiao, mơ̆ng blung ƀơi lĕ ta, tơ ră anai hiư̆m pă. Ƀu thâo hiăp ôh. Ƀu thâo ruă ruê pô dih čô ƀu hiăp tăm ñu kăn hiăp ta lơi. Ih ƀuh yơh. Anŭn ta rơngot mơ̆ dang mơnuih, dang mơnuih met wa. Yua anŭn tơlơi anai mơi hŏk mơak. Yua lĕ, kơ tơlơi hơdip kơ ta ră anai lĕ ta thâo krăn kơ bruă ta lĕ ta hmâo huĭ ôh. Ñu ƀu kiăng hiăp ta, ta hmâo pô hiăp dih, pô pơkŏn. Hmâo pơkŏn hiăp ta, pô dih hiăp ta, lŏm tơlơi hiăp. Samơ̆ tơlơi anai mơi rao pơtưh. Ră pơthâo, brơi ană ƀôn sang thâo krăn ta kơ ta pô hlơi. Brơi nao bĕ sa ai sa pran jua. Anăm kiaŏ ta kơ arăng ôh, anăm mŭt kơ akŏ arăng pia akŏ ta ôh. Brơi ta ngă akŏ ta pô, hăng tơlơi kơ găl. Bơni ƀôn sang khăp ing ih sem lăng kơ mơi mơdah. Mơ̆ng mơnit mông mơdah lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi Jrai New Free anai. Bơni abih bang.